Hurian itu hata, tapasonang marohata, asa tapuka parsaurata do tuhata di manugo ni arion. Mari demaita sian bukuede nomor 14 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mangasaho debata say hamonanga do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buha siang hari, pujiok kumaho di tonga-tonga ni akka bangso ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata para si rohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan saleleng ni leleng na, saileho matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akana di banua gijangi, pargogoi mahami manaluhon saluhut na naing mangabat hami tuhasonangan. Say pagada porseaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asa monang hami rodi ujungna, laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangolui. Amen. Untuk
Tangion hamuma pati ni debata di minggu sadarion, imana di sian Yesaya 55 ayat 6. Sai lului hamuma Jahoba bican tarbahen dope jupang ibana, jo hamuma ibana bican jonok dope ibana. Ido saatna rap mangido gogo mahita tujo di mata laho mangulah na umbartu patik nai. Ali Tuhan di mata bergugo imam mangulah na umbartu patik mi. Amin. Potima dosa tanah godangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di benua gijang, para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hotopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asin roham, jala sesa mas dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringa tuha sesaan ni dosa. Ay dangadong ibar ni i, ay saluhut do par dosa, jala hurangan maradop pun hasangapon ni debata.
Alai akan agabi pitor binahen ni basa-basa marhitesian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin.
Tajahama turpuk epistel dihita di minggu tasadarion, ima dan nadi enet sian, panurirang Amos bidu 5 ayat 4 sahatu ayat onom. Amos bidu 5 ayat 4 sahatu ayat onom, tajahama marsik katsorin. Ai songono dohata ni Jehovah tu pinopar ni Israel, lului hamu maau asa mengulu hamu. Lului hamu ma Jehovah asa mengulu hamu, asa unang dirapok bagas nisi Joseph, songon api, jala sudah dipangan, hape dangadong pangitopi di Betel, nanggo sahalak, ido sahatna, martua dona tumangion hata ni debata, jala nau peopsa. Amin.
taha tidak maha porseautai songon nahini tidak ni dong atas ha porseaon di satu portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan natu mo palangit dohot tanon au porsea di Yesus Kristus ana di debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga-begabean siato di perbadia adorang sohabubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubon wa toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahunul isyamu ne debata amanai pargogu naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu doot na mate ahau porsea di perbadia jaladong sada huria na badia huria hato panela Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot di hangoluan na sorasuda amin. Shalom di hita sude. Tikting nama sa di huriata di bagasan mingguon. Minggu palimahon dung Trinitatis 17 Juli 2022. Yesus mangalului jala pasahaton palua. Yesus mangalului jala paluahon namago. Tikting parjolo. Goarni minggu. Ia goarni minggu ta sadairon. Ima. Minggu palimahon dung Trinitatis nomor lapatan hasitulu sadaan ni debata. Tikting paduahon tamu eni huriata dot papungu pelean tu jolo. Sadarion minggu tanggal 17 Juli 2022 pukul 7.30 WIB dohot pukul 10.30 WIB. Rodo tamueni huriata sian punguan ama HKBP Resort Marsada Cibitung. Lao patu begehen ende puji-pujian tutu hata. Niluhon ni amang padita baringin si marmata STH MPD. Dung sidung jamita, papungu pelean tu jolo mahita. Bahen tu fakta lao mengurupi pembangunan HKBP Resort Marsada Cibitung. Tikting patoluhon, diakoni seksi pendidikan. Sadarion, Minggu tanggal 17 Juli 2022, pukul 10.30 WIB, seksi pendidikan diakoni melalui panitia tahun kesehatian 2022, pasahaton bantuan alat tulis sumbangan sian ruas secara simbolis tu anak asuh diakoni ni huriata. Tikting paupaton, rapot evaluasi program dohot anggaran. Di hari Rabu, tanggal 27 Juli 2022, pukul 10 siang WIB, patuponi huriata do rapot evaluasi program dohot anggaran mulai bulan Januari saha 1 Juni 2022. Pinangido tu kategorial seksi na adong di Dewan Koinionia, Marturia, Diakoni, dohot parar tahun, asa mempersiapkan laporan nasida tu Ketua Dewan Nabe. Atas kerjasama nadenggan, upasaha kami mau liate. Tikting palimahon, sermon gabungan seksi paropuan. Di hari Kamis tanggal 21 Juli 2022, patu pauni huriata do sermon gabungan paropuan di dia dohot hana. Masuk pukul 10 sadawib, maringanan di garejata niluhon ni amang Pandita Jeffrey Sitindaon MTH. Pinangido tu
Punguan perempuan Lydia dohot Ana asa pasi dohot di acara sermon gabungan ni. Tikting paonopon. Sermon gabungan seksi remaja dan NHKBP. Di hari Sabtu tanggal 23 Juli 2022, patu paon ni huriata do sermon gabungan remaja dohot na poso bulung ni huriata masuk pukul 10 WIB maringanan di garejata. Ni luhon ni inang padita jojor baru pardede MTH. Dohot tema kebersamaan dalam kasih yang menguatkan. Pinangido tu remaja dot na poso bulung ni huriata asa parsi dohot di acara sermon gabungan ni. Tikting pat pituhon padidion nabadia. Hombar tu pelaksanaan perayaan ulang tahun di garejata pal 57 tahun di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 naro. Adong do perubahan jadwal pelaksanaan pandidion nabadia. Somalna dipatupa di minggu paduahon setiap bulan genap. Gabe dipatupa di hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 Minggu Parjolo. Taparata teon ma jadwal na adong di tikting na adong di hita. Tikting pawaluhon na marbagas. Tikting Parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason madongata, Fernando Buenarie Sirait, anak ni Amata, Dr. Andes Freddy, Polta Kalomuan Sirait, MSI, tubuh ni Inata, Mas Diana Borugurning. Maringanan di Jalan Johari, Y2 nomor 24, Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Banjar Kampung Prigi. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Dohot Orwana, Krista Sabatali, Boru ni Amata, Joseph Widodo, Tubuh ni Inata, Maria Yani Maharti. Maringanan di Jalan Raya Kelapa 2 nomor 10 RT 03, RW 01, Kebun Jeruk, Jakarta Barat. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuan dipatupa di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, mulai pukul sia WIB. Sai di pasu-pasu tuhata madungata na naing majalo pasu-pasu parbagasoni. Tikting pasiahon, punguan keluarga muda PKM. Punguan keluarga muda merupakan komunitas non-kategorial di Huriata. Nah, dibentuk mulai tahun 2000 sia. Dohot ni inisiasi punguan perempuan. Punguan keluarga muda ima komunitas tu keluarga-keluarga naposo na mengulahon pelayanan di Huriata. Songon kor, pendalaman Alkitab, bakti sosial, songon kunjungan kasih tu panti asuhan, olahraga bersama dohot na asing. Punguan keluarga muda mengajak akak keluarga naposo na memiliki kerinduan marende, jalana memiliki talenta bermain keyboard, mana alat musik na asing, asa bergabung di bagasan pelayanan punguan keluarga muda. Jadwal latihan kor setiap hari Jumat pukul 20 WIB, maringanan di ruangan gedung Sopo Praja. Manang ise na berniat, sian aka punguan keluarga muda, boleh menghubungi Amang Prima Situmorang di handphone nomor 08102440 dohot Inang Gracia Gian di nomor 08 sia pitu opat tirtolu onom sada. Tuhata mama masu hita. Song ini mah hujan nami tiktingon, tuhata nama dongani hita seluhutna. Saunari pinasahat mah partikian tu na mewakili panitia pembangunan HKBP Resort Marsada Cibitung Amang Besiburian pasahaton hata mauliate.
Shalom. Halo. Horas ma dihita saluhutna. Mole atema dituhatta. Mole atema nang dipersaurat dari tikion. Boy hita pajupang dihamua manami inanami nang songoniak kauluan ni huriatta HKBP Kebayoran Lama. Budak mersaur hita di partikianon lau memuji pasangak guar ni tuhatta imaha minarosian HKBP Resort Marsada Cibitung dan iuluhon ni amang padita Simarmata. Hamina jongjong dison mewakili sian panitia pembangunan Rabdo sude udurana imahami sian punguan kurama. Ada orang sobat orang sautik mengenai gereja HKBP Marsada Cibitung. Arong do hataina tua-tua nama dok jolo tinitip sanggarin na lawain huru-huruan. Jolo sini kumarga sabinoto pertuturan. Ya hamina jongjong dison namar guar besi burian mangalap boru ni rajai boru silaban dainang pangit tubu boru sinaga inang simatua boru purba. Jadi mau lihat ma dituhatta mau lihat ma dia mang padita Kebayoran Lama amang sitid daun nang songoni saluhuna perhaladuni huriatta HKBP Kebayoran Lama pajak kono muna dihami naro hami sian HKBP Marsada Cibitung mangibati huriat tahun ima dinalaho mangido panupahion tu pembangunan ni gereja nami HKBP Marsada Cibitung jala memang salah satu program kami siap panitia pembangunan untuk penggalangan dana pembangunan gereja. Salah satu menahobek kami program kunjungan Korama jala oma amanginang kunjungan napatuluhon sian gereja HKBP Marsada Cibitung toka gereja-gereja HKBP nadong di Jabodetabekon oma kunjungan nami napatuluhon dung pandemi. Jadi mau lihat tema di tuhatta mau lihat tema amanginang disok kami jongjong lahu pasahaton hata mau lihat perjuru tuhamu di harion nerohamuna. Memang sejarah gereja nami agak gajang do alenang pala jojor patorangon. Jadi molo hami HKBP Marsada Cibitung jumlah kakak lebih kurang 140 kakak. Memang hira-hira 10 tahun lewat memang berjabu-jabu do hami lebih kurang hira-hira 4 tahun 5 tahun. Jadi merpindah-pindah do hami memang mergereja. Jala memang pas pada saat ini adong do hami 250 kakak sebelum hami di gaure ala kebetulan ado kedo gedung hubaik kami gedung serbaguna warna ngamar jumlah hami di sikakana 250 lai ima johora pertikian ala niakka dongatta naso sagama do tita ba kabi merpindah-pindah mamusi hami berjabu-jabu bagai belas semua rumah musiaka ruason gudang mana pidda. Jadi hami sonaris mar 140 luka kama. Jalan mau lihat mari Tuhan seiring berjalannya waktu ba sian akadus ni rohani akaruas nih HKBP Marsada Cibitung di tahun 2015 boima hubuat tami sadaruko anggo hami memang HKBP Marsada Cibitung do warna ale wilayah di gereja nami kebetulan di daerah Metlan Tambun Selatan pas perbatasan do Cibitung. Isi dona dapot bohi buat tami sadaruko jala lebih kurang 4 tahun hingani hami dalam proses pencicilan. Puji Tuhan sian akka panupahion ni ruas ni HKBP Marsada boy mamusia dapot nami ruko sadanai pas di samping nai kebetulan ruko ni hala amang silaban situa di Purwakarta HKBP jala berproses manuangi tong hutuar hami margani sada koma pitu M. Jala memang ruko nami na duaon dalam proses pencicilan dope sudena. Alen memang inang sian lasni rohamuna. Jala sian pajak komuna di haroro nami hami mangido atas nama panitia pembangunan ng songoni Korama asa manupahi mahamu amang di haroro nami. Tarlumumi badiak katang yang muna tulus saluhutna akka nasinakapan ni roha
di HKBP kebayoran lama nang songon di HKBP Marsada Cibitung di patulus tu hatta aka angan-angata jala sahat akka nauli sahat akka narenggan tu hita seluna tu akka tikitik kana nengro alania manginang songon nong adong di acara tai ima amplop na potar ba tu siman nong tai siaka tu pakta alani merpangedua kami babel-babel kamu manginang nang kepala saupalan nong bonon nami mulai senon adong hataron nami nong tokkaruas nami burju-burju do bah akka ruas ni kamayoran lamai belga-belga do dilian akka arong disi patorang manong arong disi simetu aku arong disi tulakku nah, jadi omma persorani dihita halak Batak alania manginang sian yasni roha jalan sialas ni roha muna tupak ya mu mahami asalas roha nami nung mulai seron banak pe di persaurat tritikulas rohata alani asini rohani tuhat doi dihita saluna molotung arong sian ruas ni HKBP kebayoran lamona manginang nanaing sistem transfer bui ma koordinasi tu hami arong do nomor rekening di hami bui manong koordinasi tu hami tim na di sosude hutiop pami do nomor rekening ni HKBP Marsada Cibitung jadi songoni majolo na bui pasahatami mewakili sian HKBP Marsada Cibitung mau lihat tema di persaurat teritukion mau lihat tema di tuhata putima.
dameni debata na sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate roha ng pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Amuak kamanami, inanami, nang sude ruas ni huriata dohot tarlungobi amanginang parhalado, napungu di bagas joroon nang songoni di akadongan na marsaor marhite live streaming. Adorang so masuk kita tu nama cahahata ni debata parjolo pinatadahod diri di tonga-tonga ni punguatta. Ia hami na margoar padita baringin si marmata mangalap boru ni rajai boru lumbang gaol marbun jalanunga di palumeho tuhatta tulu dak danak tonga-tonga ni keluarga. Jadi anggo inang pangitubu boru sialoho inang simatua boru marpaung jala ditikion rodohami rap dohot akadongan punguan kor ama nang songoni dohot amatta guru huria Armandoni butar-butar jadi dua hami full timer nakaning ma namartaki nasidio ma amatta guru huria jadi songon na pinatorang nakaning mar 140 kakama hami ruas nang parhalado di HKBP Resort Marsada Cibitung jadi atik peguarna Cibitung ala yang go ruko inganan nami marminggu di Tambun marningot dang kondusif wilayah Cibitung ujungna dauma hudului hami ruko sahatu Tambun lo sisi madapot na aman rupani jala songon na pinatorang nakaning ba dang saya dope cicilan ruko parjolo alai marningot pojot ni tiki parmingguon dohok kurang ni akka ruangan tuak kasikola minggu dohok kategorial ujungna hubarani hok kami muse laho mabuat sadanai ruko di sampingi harga 1,7 M hira-hira songonima songo kesimpulan madohonoku jepek tuhita saluhna hatorangan manabai siadongani nakaning alani songon nama muhai parsaorata ba sahak ma tabi nang hata horas au maju mewakili sude parhalado doho ruas ni huriatta di Marsada Cibitung sahak matabe tuhita saluhna horas madihita saluna di minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung trinitatis hata ni debata nagabe ojahan ni jamita ima natar surat di Evangelium Lukas bidu 10 sia ayat sada sahatro di ayat 10 atong hujahaho ma tuhita saluhna dungi dibongoti laos dibolus ibana mahuta Jeriko jadi adong madisi sahalak iduk ni akka si jalobeo namargoar Sakkeus namora do ibana dipangido rohana naing idaon na rupa ni Yesus alai dang tarbahetca sialana toropi ai pardaging na met ibana gabe marlojong ibana tujolo di panaik mahau gala-gala sada anggiat di ida ibana ai ido dalan si bolusonna dung sahat tu si mamereng ma Yesus tu gijang laos ninna mamaddo ibana o Sakkeus hatop maho mijur ai ikos sorang au tu jabumi sadarion jadi hatop ma ibana mijur las rohana majakon Yesus marnidai marungutungu manasida sudi maddok na sorang do ibana hape tu halak pardosa halak si pardosa gabi Roma si Sakkeus didok ma tutuhani olo Tuhan satonga niaka artaki mahuleon tuak kana bogus jala ia adong na huangati siopak lopik ma hupaulak
Jadi didok Yesus matu ibana. Dapotat tua do pangisi ni jabuon sadarion. Ai pinopar ni si Abraham do nang ibana. Ai narodo anak ni jolmai mangalului jala paluahon namago. Ido anggo sahakna. Hurian itu hatta damang dainang namar pungu di garijaon nang namar dohoti marhite live streaming. Mungkin sudera hita tarlumobi akaina nami mamake aka produk-produk kecantikan, kosmetik, molo aka ama mungkin adong manginum aka vitamin, doh aka minuman-minuman organik semacam itu. Molo ni jaha rupani saya ditawar hodo jala tersurat di si adong ma di si refresh, revitalize, replenish, ya, artinya adong hatari penyegaran ulang, pembaharuan, renew, refresh, dohot recharge, dohot na asing. Lapatan ni isa sitong na ternyata na manguluk kita macai uli jala dinggad do adong na didok na pembaharuan ulang. Nalilingi igati na baru. Naong magui itu buho muse. Iko mardalan dui di tonga-tonga ni ngolutta si ganupari. Asa hidup kita ini tidak mandek, tidak lekas usang, tidak lekas merosot dan kisut. Iko terus do marhusor bergerak, dinamis. Ido bahen sedapat mungkin iko nadong do hai baruon tapatupa. Kalau masih bisa manang nare ahon, manang nare new, refresh, dohot lan na asing, molobui do peta bahen positif. Dinggan. Ido bahen bui on dijual. Promosi akasi songonon laku do dijual. Yang bisa menumbuhkan kembali, menyegarkan kembali, membuat mudah kembali dan lain sebagainya. Artinya sesuatu yang sudah lama, yang sudah rusak, itu perlu untuk diperbaharui kembali. Maka dongan Sakeus sada tokoh di Jamita Sadarion. Patuduhot tuhita ahado lapatan nasa sitong na taringot tuhai baruon. Pembaharuan itu apa sih? Arti sebenarnya dari diri yang dibaharui itu apa? Gabe Sakeus naik baru. Gabe Sakeus naung reborn. Dilahirkan kembali. Habaranion ni si Sakeus laho mamuka ngolu naik baru. Laho patupahon ulaun naik baru. Patut kita pacungi jempol. Habaranion ni Sakeus laho patupahon pangalaho naik baru, ngolu naik baru, patut kita catat. Alani catatan na parjulu sian turpukon ima barani do si Sakeus laho pasidikon roha ila sian dirina. Sakeus dia berani menyingkirkan rasa malu. Ya malulah. Orang sudah tua kok naik pohon. Ngama tua lei jakit pohon hau gale-gale. Di tonga-tonga ni situan natorobi. Tapi itad bangsoido ise ibana. Di dokon di sina kaning iduk ni si jalobeo. Ise mai. Ima kaki tangan ni Kaisar Rom menjajah. Dia adalah kaki tangannya. Nama jalobeo lubi sian na patut asal lubi nei masuk tu katongna gabe mamora ibana. Ima ulona. Jadi dia menerima pajak, tapi pajak yang dia terima itu lebih dari yang resmi, supaya lebihnya itu masuk ke kantong pribadi. Ido bahen didokon namora do ibana. Ngarasia umumi, ngasude mabbotoi. Apalagi di dok musema di son pardaging na met.
Anggo di hata Indonesia di dok semampai. Ya, iya, ngasudira ita mabotete. Semeter tak sampai ninna. Ya. Atik pesongoni, alai di dokot di son berusaha doi bana menembus akan atoropi, lau pajupang dohok Yesus. Ya. Dia terus berlari menerobos kerumunan orang banyak. Sugarira molo digebarhon ba hera dana na marsopik-sopik rupani suguro hati aisi don kan hera songoni mah. Gudang ma dari si ungut-ungut, gudang ma di sia karehe-rehe dohok lanna asing. Bisa dibayangkan celoteh orang banyak, bisik-bisik bernada minor dan juga buli mengejek bersahutan. Dakola nih, nakok ibana naik ibana tukijang. Ini sungguh dibutuhkan keberanian besar. Di si Zakheus, laho manaik tuhau gala-galai. Dan disitulah dia menepis rasa malunya. Maka dongan, kalau yang namanya punya rasa malu itu tentu tidak salah. Ikonadong manian ila di iba, dang salai. Justru molodang adong be ila gabe dohonon ni halak. Ai dia dua matan nasui boto dora ila. Jadi tidak salah kalau kita punya rasa malu. Alai molo pailahu terlalu pemalu juga tidak sehat. Dohonokuma dalam arti tertentu rasa malu bui doi gabe pangabat dihita laho tuhamajuun. Dalam arti tertentu, rasa malu itu bisa menjadi penghambat kita untuk maju. Allah terus bersembunyi di balik kepompong rasa malu. Bui duma baik kita, dang manang tu dia hita. Stop, bisi. Dohonokku majo rasa malu seperti kepompong, dihuruk kita di si, dang bui manang tu dia. Alani tang bui gabe pistar hita, molo maila hita, pabuahon, nasutaboto. Orang tidak akan menjadi pandai kalau dia malu membuka bahwa dia itu bodoh. Kita tidak akan belajar kalau kita malu mengakui kita tidak tahu. Jaladang tak tadda jolma, jaladang dapot tak akses, molo maila hita marsaur. Jadi rasa malu ini juga bisa menjadi penghambat kita. Ya. Saya tidak akan datang ke tempat ini, punganope sederion mungkin dang adong dison, molo adong rasa malu diau, maju pangipat ditata, doho akaparhaladu dison. Si adong do songoni, maile hita dah mangidu-idu inna. Tapi itu yang harus disingkirkan. Kalau saya tetap di dalam kepompong itu, maka kita tidak akan kemana-mana. Tidak akan terjadi perubahan. Alani hai baruo diri dimulai marhite habaranion lahoma bolokon roha ilai nakaning. Metamorfosa, ulat menjadi kupu-kupu. Itu harus melewati keberanian dan perjuangan keluar dari kepompong. Kepompong rasa malu harus diterabas. Naluma rohaku mamereng aka pengalaman-pengalaman ni hidup aka halak na terberita tokoh-tokoh. Ternyata tokoh-tokoh besar dunia ini bukanlah mereka yang tidak pernah gagal. Juk do gagal halaki, juk do madabu. Ya. Banyak tokoh-tokoh yang terkenal, misalnya Thomas Alva Edison. Najuluninna ngai surati guruna tu inongna bahwa buam manak mon ajari maijabu ai naotoanon inna. Tapi sukun si Thomas Alva Edison tu mana ayah hadu isini surati oma. Ipuji gurum doho bah denggar doho igabusi oma si Edison on anakna. Tapi sa stongna na isuru doasa ibu anak nih. Ya. Ternyata ibunya mengajar dia dan dia menjadi seorang tokoh penemu yang kita nikmati sampai saat ini hasil karyanya. Dia tidak malu dengan kegagalannya, dia terus belajar. Molo tatada Abraham Lincoln 3 kali mana gagal rupani pemilihan calon anggota Kongres dan Senat.
Ali terus berusaha. Ujungnya berhasil. Ibana. Nang songoni pe Albert Einstein. Heado gagal ibana di sekolahna. Tapi itu tidak membuat dia seperti hidup dalam kepompong. Dunia tidak akan pernah mengenal prestasi-prestasi mereka kalau mereka ini semua terus dalam rasa malu dan menutupi kegagalannya. Andai kata rasa malu itu dibiarkan membelenggu kita terus dalam kepompong, kita tidak akan pernah keluar potensi diri kita. Jala dohonok kuma. Kadangkala lembaran baru dalam hidup seseorang tinggal sejengkal langkah, yaitu langkah keberanian menepis rasa malu. Au sura sisa kiuson parila, dang ijak kitibana hau galagalai, bahwa mungkin hidupnya akan tetap sama. Ale muliate ma, barani do ibana majakit hau galagalai, dan hidupnya berubah. Langkah pertama pembaharuan diri adalah menepis rasa malu. Nuaing suku-sukuna boha au, boha hita dison. Molau pribadi huhati dakodo, saya ini termasuk jenis orang yang pemalu sebetulnya manginan. Parila duau. Ale dakuboto ale niaha jala songot dia, dipilit de batau gabe padita naikon makatai joloni jolma natoro. Wingot dope pengalamakku marjamita parjulu. Dung calok padita di tempat ton di kantor pusat. Adong disi ibadah harian bai jolokku matiki eporus Dr. Bonar nabi tupulu. Luar biasa disi, marcampur rumah disi, adong ya rasa takut, ada rasa malu. Ngabuirai baik kamu hodokan mau isi, sampai maraik, dakolan kemeja bagasan, sahat tujas pe maraik. Nang songoni pe tiki parjulu majalo tohonan. Parjulu sahali marjamita, marbaju tohona songonon. Ijoloni padita resot, ijoloni akabaku, karena senior. Na tuan ni dua dong ngamang situ ana burju tikibah. Ay ngamaraik andukku. Nak tolak be, iliom matisu. Ale sonari, ya saya tidak mau tetap di situ. Saya terus berusaha mengupgrade diri supaya saya keluar dari kepompong rasa malu itu. Ay berek kamu nuaing. Hodokat dua nuaing. Oti kate. Tak songona julu be durus songoni. Ipe hodokan au udah ngalani nama ilau, nama mikiri dosa dia don not dapoton. Jadi bukan karena rasa malu lagi, tapi ada rasa tanggung jawab dan beban. Mabuan hasil kunjungan nonan notusan. Iya, intermezzo mayate amanginang, da. Imana parjulu, napa duahon. Barani dosa keus laho mananggalhon, mabolokon bagian yang lama dari dirinya, magati marhite naib baru. Oh Tuhan, satonga sian artaki huleo tua kanapogos, jala sio pak lopit hupaulak. Hira songonima terjemahan bebasu. Nina si Zakius tutu hatai. Dulu orang ini tidak pernah berderma. Dulu dia tidak mengembalikan, bahkan dia mengambil, merampas lebih dari haknya. Artinya, di do ibana songoni itu Tuhani, Tuhan, hasomalaku na jului, pangalahokku na jului, ima papunguhon, nasopatuti, yang tidak halal itu, ngabe hutinggal honi, itulah masa laluku. Nuaing, naing hupatupa pangalahon naik baru. Toho masih Sakius. Sada hai baruon, sebuah pembaharuan artinya juga adalah sebuah penggantian. Nalilingi naburuki digotap, ibolokon, asa adong ruang tunai baru. Karena itu tidak jarang renewal adalah sebuah replacement.
Pembaharuan adalah sebuah penggantian tempat. Kita tidak bisa mengundang yang baru tanpa membuang yang lama. Itu dalil pembaharuan. Alani di doko si Paulus do, dang mungkin kita marpahean naik baru, molo dang tabolokot jo pahean nalilingi. Tidak mungkin kita mengenakan manusia baru tanpa menanggalkan manusia lama. Adong do pengalamanku taringot tu pangkas memangkason. Ya. Jadi najulu tiki mangula di jonggol. Ya. Onom tahun kami di si. Ya ma dipotong koster di gereja nami. Adong ijulu gerejai aka suasuana aka tanaman. 3 pot mai adong bunga mawar. Igustingi amat tau macak. Kaget mau. Buah saya gusti ngamangi. Nah. Atau imamang kurang ulih wida. Jadi gusting pei andon 3 bulan nai muncul donon tunggul nai baru. Ubaga donon. Parbena dohot bungana nina. Toho matutu. Ya. Memang yang lama itu harus dipangkas dan nanti akan tumbuh tunas yang baru dan yang lebih baik. Supaya yang baru bertunas, yang lama harus dipangkas. Neng dohonoku molo neng adong dihita perspektif nai baru laho mamering nguluon, iko parjolo do tabolokon cara pandang kita yang lama. Molo neng tapai baru do parange nang pangalahota, maka akka kebiasaan nang hasomalata nama noppa parangeta na buruk na salpu ikut do tabuangi jauh-jauh. Kalau kita punya kebiasaan bersungut-sungut, itu membentuk kepribadian yang tidak menarik. Dan bagaimana kita bisa menjadi orang yang menarik tanpa meninggalkan kebiasaan bersungut-sungut? Tang mungkin nih. Tamarungut-unguti ikut julu pamagohod dui. Asal menarik ma kepribadian parangeta. Jadi habaranion laho manopa hasomalan nai baru ima kunci paduahon asa Jepang hai baruon di tonga-tonga ni ngoluta. Jalataida sianon hama kamanginang, ternyata Tuhan Yesus itu tidak hanya ingin berjumpa dengan Sakeus holan manise sabing, holan parjupangan di tonga dalan songoni sabing, tahu. Alai marhite turhukon takas dido ibana. Hatop mahomijur Zakeus jala ikon sorang au tujabum. Sorang. Dia mau stay, dia mau tinggal, dia mau numpang, dia mau ngobrol, dia mau makan bersama, bahkan mungkin marborngin ibagas ni Zakeus. Altina dakola pajupang mamulus buti. Alaiko sorang au di bagasmu. Karena itu, molota paratehon 2 kataon, hatok mahomijur, ikon sorang au di bagasmu. Ini menggambarkan sebuah urgensi. Urgensi apa? Donariko di sini. Urgensi untuk Zakeus merespon lawatan Allah di dalam hidupnya. Lapatanna di si nang jonok Yesus maboto ise jala songod dia si Zakeus nguluna si ganupari ibagasna. Tahapor siyai songoni nang tuhattay tuhita. Ro Yesus si hol rohana dakolan mamulus sabing alay ko sorang di bagas tabi jonok tuhita dia mau tahu bagaimana kita, siapa kita, bagaimana kita hidup di tengah-tengah rumahnya. Dan ketika dia katakan, segeralah turun, saya mau menumpang ke rumahmu, itu berarti ada sebuah urgensi. Urgensi apa? Urgensi bagaimana kita merespon lawatan haroroni Jesusi di tengah-tengah ni ngoluta. Respon kita hanya satu, yaitu dengan berubah. Di topok debata hita, Allah mengunjungi kamu dan aku, maka kita harus berubah. Merespon haroroni debata tutonga-tonga di bagasta, marhite hai baruon. Hai baruon,
sian akka hasomalan na burukina lelengi tagatti marhite hasomalan nai baru marhite songonima dohonom mahita hala Kristen nai baru, orang Kristen lahir baru. Ya, istilah ini memang lebih sering kita dengar dari saudara-saudara kita karismatik. Kita juga memang sering menyebut ini. Kita ini orang Kristen lahir baru. Tapi pertanyaannya, maukah kita bergerak maju mengganti kebiasaan buruk kita dengan kebiasaan yang baru? Jadi mulai didokon halak Kristen nang sorang padua halion imana sida nabarani laho mabolokon nalilingi manggati marhite parange nai baru. Catatan na patuluhon. Asing ni barani ibana mabolokon roha ila, jala barani ibana mabolokon nalilingi digati marhite parange nai baru, alina patuluhon. Barani si Zakius manotopon target doho ukuran natakas di pembaharuan ni ngoluna. Dia mai target doho ukuran natakas bagi tindakan dan kehidupannya yang baru. Di do ibana di ayat walui. Adong di sihata satonga ni aka artakima huleon. Baru siopak lopik ma hupaulak. Ada kata setengah dan ada kata 4 kali lipat, jelas. Ada target, ada ukuran setelah dia membaharui atau dibaharui hidupnya. Ahanan yang ulahononna jelas. Nah, di sodo parasingan ni si Zakius dohot hita. Jojok do hita maredi rupani hanya ini Tuhan persembahanku segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Manang tadokon, oh Tuhan, aku mau memberikan hidupku untuk melayani Engkau. Ya. Tapi sering sekali setelah nyanyian itu selesai, ya itu seperti ditepis angin, kemana tidak tahu. Tidak ada ukuran yang jelas. Ison, Zakius mengajari hita, setengah dari hartaku, 4 kali lipat, terukur dengan angka dan kepastian dan target yang jelas. Istilah kerennya accountable, terukur. Ima si Zakius. Jadi molo tapatupa naing tapatupa resolusi, apalagi molo margati tahun kan seadong do di do ahado resolusi. Tapi pengalaman mengatakan, mari kita perhatikan. Resolusi tanpa target yang terukur, sasitongna sama saja bohong. Kita semua tahu dan kita semua pernah melakukannya. Resolusi tanpa ukuran pencapaian tertentu, tidak akan ada perubahan yang terjadi. Jadi kahalak nama bain hai baruon di bagasan ngoluna, imana sida nabarani bergerak dengan angka yang terukur. Sasahali uton do pertandingan teju, UFC, MMA, memang kekerasan doon. Nah, orang dohon muna, waduh kan di tahun, songoni do ape tontonan nih nak. Adong do ape na positif. Nah, hema diwawancarai sadana juara na monang. Ahado kuncina, ubena begitu perkasa dan kuatnya. Ternyata dia secara konsisten 30 jam setiap minggu berlatih di gym. 30 jam. Dan itulah targetnya, 30 jam seminggu, terukur jelas. Dan itu membuat perbedaan besar pada fisiknya dan kemampuannya. Terjadi perubahan karena dia punya target jelas. Target itu seminggu 30 jam merlatih di gym. Ya. Aku tertarik dok majaha profil ni sada tokoh Dr. Benjamin Carson. Ya. Sahalak dokter ahli syaraf di John Hopkins University di Amerika. Naparpudion mencalonkan wakil presiden nama ton ali talu. Ya. Jadi najulu nauto waduinna amata ben Carsonon, ale Roma inongna.
Dipaksa may bana, ikon di jahaho tolu buku saminggu sian perpustakaan di sekolami. Jaha, bayan ringkasanna lapor hot tuau, inainongna. 3 buku, 1 minggu. Itu target yang ditetapkan oleh mamahnya kepadanya. Hasilnya, dia menjadi juara kelas. Atikpe najului ibana donau moto di kelasi. Terukur, jelas, membuat pembaharuan. Ikonadongdo nadidokna accountable. Di YouTube hubereng adong amata David Green. Ya. Napuna hobi lobby. Dia mempersembahkan 70% dari hasil keuntungan bisnisnya untuk pekerjaan Tuhan. Ipa jonjong ibana masa ada museum di Washington DC, Museum of the Bible. Museum yang bagus, konkret. Sebab ada orang yang berani mempersembahkan 70% dari keuntungan bisnisnya untuk pekerjaan Tuhan. Nah, cari tahun ini kaning, ima aka jolma nama bain hai baruon, tetapi mereka selalu berangka, berukur, bertarget. Songon sisa QC. Setengah, 4 kali lipat, 3 buku seminggu, 30 minggu sejam, 30 jam seminggu, 70% dohot na asing nei. Accountability adalah sebuah keharusan bagi sebuah kemajuan atau pertumbuhan. Sakeus mangalehon inspirasi di hita. Macai rikot do na didok na target doho ukuran na jelasi. Suku-suku nan wain. Moloneng Jepang hai baru di hita. Kusuku maju hita. Berapa menit dalam sehari kita luangkan waktu kita untuk membaca Alkitab? Adong do target ukuran? Oh, padahal itu sangat menentukan pertumbuhan dan perubahan iman. Berapa jam seminggu kita berolahraga? Itu tuhonodo, buhado, hahipason. Stamina kita. Berapa mil? 1 minggu kita jalan sore atau jalan pagi. Kalau kita mau terjadi perubahan, memang harus ada target, ukuran yang jelas di tengah-tengah kehidupan kita. Semua angka itu menentukan seberapa besar hasil dan perubahan yang terjadi di dalam hidup seseorang. Molo barani hita manotuhon angka, target na terukur, jalaboi dievaluasi, ima accountable na kaning, di sude aktivitas ta, maka terpacu hita lahu maju, jala jupang ma, hai baruon di hita. Dapar pudi, berani menepis rasa malu, berani membangun kebiasaan baru, dan berani menjadi accountable. Ima inspirasi na pinasahat ni turpukon marhite si Sakius tuhita. Orang ini tahu bagaimana merespon dengan baik lawatan haroroni debata di tonga-tonga ningoduna. Bahkan Tuhan menumbuhkan sebatang pohon ara di dekat rumahnya. Yakin doau, dang kebetulan nih, adong pohon ara di sini. Secara hapor syota dang adong na kebetulan na manguluan. Alai nunga di tubuh hot debata hau ara jonok kot jabunisi sakiusi, hau galagalai. Asa aha supaya pohon itu siap menopang tubuhnya sewaktu dia melihat Yesus lewat di dekat rumahnya dan dia panjat pohon itu. Sasitongna Tuhan ipe disuan jala di tubuh do aka hau gala-gala na siap menopang ngoluta di portibion. Bui taida, apa saja pohon ara yang Tuhan sudah tumbuhkan. Bisa itu teman hidup. Bisa itu adalah tubuh kita yang lengkap, itulah pohon ara. Bisa itu kesehatan yang cukup. Bisa ilmu-ilmu yang sudah kita pelajari. Boi mai aka fasilitas, boi mai aka kesempatan bekerja, informasi nama arga. Boi doi lingkaran para sahabat nama kaliangi hita. Boi doi marumakon komunitas punguata. Manang na punguan inai, manang na punguan komunitas garijata, huriata.
Ini semua adalah pohon-pohon ara yang tidak kebetulan ada dalam hidup kita. Radidoon songon si lehon-lehon ni debata tuhita. Persoalan na tajakit doi manang daun. Tuhan mau kita melihat pohon ara, menghargainya dan mempergunakannya, memanfaatkannya secara positif dan optimal. Songon si Zakheus di jakit ibana pohon arai, marhiteido ibana mamereng riko nisada hai baruon. Alani hitape kita akan merasakan urgensi untuk berubah dan terus bertumbuh maju supaya hidup kita tidak lekas usang dan juga tidak lekas rusak, melainkan terus diperbaharui dari sehari ke sehari. Jalagabi pasu-pasu hita. Amin. Martangi yang mahita. Debata para si roha doho ale Tuhan nahusob bahami marhite Yesus Kristus. Hodo debata naro tutonga-tonga ning ulu nami, madulu hami, manatap hami. Jala namar mudu-mudu ngolu nami. Ale Tuhan, dia jari jamita sadarion hasa hutiru hami si Zakheus. Majakon haroromi marhite hamu baun ni roha, hai baruon ning ulu. Asa unang maila hami Tuhan, pabuahon hahurangan nami, hadusaun nami, hagalion nami. Hai marhiteido, dapok nami habaranion, laho patupahon hai baruon. Diajar hokodo hami marhite jamita sadarion, asa barani hami, laho pasidikon, akka hasomalan nami nalilengi naburuki. Hugati hami marhite parange naib baru ale Tuhan. Riko ma todim to diperbadia. Namani roy roha doho pikiran nami. Jalajari mahami Tuhan. Laho mamake akan adong dihami. Songon hau ara doi. Dilehoko tuhami Tuhan. Gabe inganan nami. Laho majakit mamereko. Pajupang dohoto. Akadongan nami sabagas, akadongan nami sahapor siaon, akadongan nami sahuria, do sudi nasa nadong dihami. Songon hau ara doi Tuhan, ditopawi lahu mangurupi hami. Asimaruham, pasu-pasu mama nami na nami doho sudi hami na pumudison. Nang songonia kadongan nami na dibagas na sidabe. Homa Tuhan na mangaleon hahipason, mangalehon dinasida, pasu-pasu marhite akka ulaon sigano pari nang songoni akka parsikolani akka yanakon nami. Molo tungadong siya tonga-tonga nami natongon di bagasan parsahiton. Tungasi maruham. Homa namad dauni pamatang nasida. Marhite tangamu nalaboki Tuhan. Mangaleon hahipason di nasida. Molo tungadong siya tonga-tonga nami na di bagasan las ni roha. Marningot ari hatutubu, dohot ari ulang tahun pardongas saripion. Paingok mahami, asini roham doi, di partabani umur nasida. Tuko Tuhan na mangalehon las ni roha, sonang ni roha di nasida, di partabani usia nasida. Nang songoni pe Tuhan, huriam, HKBP kebayaran lamon. Tangyang nami tuho, hodo uluan ni huriam. Hodo namar mudu-mudu huriam. Pasu-pasu ma. Uluan ni huria nami. Amang padita. Aka full timer. Aka parhalado partohonan dohok nan partohonan. Nang songoni saluhut ruas ni huriam. Na adong di kebayaran lamon. Jalo ma parsauran nami. Makorhon. Pasu-pasu. Tuhami na makarikoton. Jala marlopi ma. Tua kamanami doho inanami na mangurupi. Marhite Kristus Yesus. Martangia kami tuho. Amin. Ta pasahat peliata huhut
Marede hita sian bukwede 510. La
Satangia koma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho nasa uli basa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalara moti asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutanda hami godang ni silehon lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhom madamena tutodim. Tuhida saluhut na sian hami nama kobasi di huriata sadario permingguata tarlobi ma na manguluhon jamita ima amang padita baringin si marmata sian huria HKBP Resort Marsada Cibitung parhalado song leader songoninang tim live streaming sasudena upasatay matuhita selamat hari minggu matuhita saluhut na horas wanita. Jadi tuh dongan nami ngonon kita di Sopo Praja teh di aula teh Sopo Praja. Mau lihat mah di kita saluna.